Bonjour à tous, merci d'être avec nous encore cet après-midi. On est comme chaque semaine dans l'émission Parole d'artiste avec des artistes qui nous ont rejoints cet après-midi, avec des artistes que vous connaissez, des artistes de La Réunion. Oui, oui, non, in ot laba, i fé anou in ti koukou la, la. Salut, alé pa, rès la mèm, hein, nou revien dan in instan osi, nou la, hein. En tout cas, nous, aujourd'hui, hein, sur Kanal Austral, c'est une nouvelle espoir, hein, pour la musique, bien sûr, hein, et puis après, pour tous les artistes qui sont ici à La Réunion. É politès oblige, mé sa va, Aurélie ? Aurélie, koman i lé ? Ben, lé la. Hein, merci d'être avec nous. Koman, nou lé oblizé d'alé bien la, dans ce cadre-là, avec tout ça autour de nous. Merci de recevoir nous aujourd'hui. Nouvel Espoir, c'est ça ? C'est ça. Hein, Nouvel Espoir, hein. Poukoi sa i apèl zot group Nouvel Espoir, zot ? Demann Maman. Non, mé atann, sa, ou alé in instan la. Non, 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 mé ouais, ouais, avan. Hein, mi koné pa, pa demann amoin mon avi. Richard, pa de plan sur Maman pour l'instant, hein. Non, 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 rien que sur Aurélie pour l'instant, parce que Maman i vien dan in instan, la. Hein, rien que pour dir anou konmsa, poukoi, hein, poukoi zot la désidé d'être Nouvel Espoir. Lavé in afèr konmsa, par la ? Ben, konm moin, ma débarké la, té déza, té apèl déza Nouvel, enfin, Nouvel Espoir. Lavé déza de trouv le nom. La pa demann amoin mon avi, mé mi trouv ke lé zoli, Nouvel Espoir, ouais, parske dopi in bout de tan, konm i di, ke tan ke na la vi, na léspoir. Ouais, é dopi in bout de tan, sé ou ki kré léspoir shé le group la, non ? Non, parske non. A shak foi ke néna in moun o téléfone, sé ou. Ah. A shak foi ke néna in évènman ki se pas, sé ou. Oui, alors de ce côté-là, oui, peut-être. Mé nou, sé in group, sé pa rienk Aurélie, sé pa rienk Maman, sé, voilà, ouais, sé in ansanm. Ou la di Maman, ou la ? Ma di Maman. Ou la di Maman. On peut faire le plan là-bas. Parske Maman lé la avèk nou la. Merci, Richard. Mé la. Richard, fé anou le plan sur Maman. Richard. Maman, Nouvel Espoir, le patron, le chef, le dirigeant, le leader, celui qui fait que Nouvel Espoir existe, sé ou ? Non. Dakor. Non, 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 non. Mé pa vré ? An fin de kont, dan le group, in ti pé, oui. Non, non, pa sa. Dan le group, na poin de leader. Na poin de leader. Parske... Mé koman in group i pé égzisté san patron ? Sé in navir ki va é ki va a la dériv. Non, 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 li va bat ali avèk in ot voitir, in ot voitir. Na poin de dériv. Na poin de dériv. Konm zot va voir talèr, kan nou sa zoué, nou lé pa bonpé. Ouais. Donk la, nou tout nou désid avèk, é lé méyèr avoir lavi de shakinn dan la vi. I di, avoir lavi de shakinn, eh, Maman, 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 ou sa pa rakont amoin zistoir. Moin, mi dirij dé gro zantrepriz é mi koné ke si dan mon antrepriz, la poin in patron, la poin rien ki sava. Bon, lé in ti pé vré, lé in ti pé vré. Ah, rakont pa nou zistoir zordi. Lé in ti fon, lé in ti fon. Hein ? Lé in ti fon vré. Ouais. Lé vré ke moin, mi donn, mé bon, lé direktris. A in moman doné, kan i va pa, mi di mon avi. É apré, moin lé plito, lé vré ke moin lé plito inpozan, moin, konm moun. Ouais. Ah. Moin lé in moun, kan néna in afèr i va pa, moin, mi di sa lé konmsa, sa lé konmsa. Ou rekoné ? Moin rekoné. Atann, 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 atann. Gard sa, Aurélie, Aurélie, lé vré sa, di amoin, rakont anou. Non, lé vré, sa li di, sétadir, sé vré ke nou pé dir ke se sré in pé li le leader. Mé parfoi, non, sé in tèt brilé osi, koi. In tèt brilé. Sétadir ke li vé pa ékout demoun. Ah. Mé ékout in instan, s'il te plaît. Ou, t'as pas peur des représailles, toi ? Non, j'ai plus peur. Maintenant. Ou la pli pèr. Pa pèr. J'ai jamais eu trop peur. Disons que je fermais ma bouche maintenant. Légalité, légalité. Ah, d'accord, d'accord. É sa lé bien dan le group. Ouais, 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 ouais. Mintnan, légalité. Ouais, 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 ouais. Nou tout, shakinn na son avi. Ouais, ouais. Alors, explique amoin in ti kou se group-la, hein, ke nou la koni dopi kèlk zané. Oui. Nou va revenir tout à l'heure, mé na kèlk zané de sa, zot la mèm fé in shanson sur Kanal Austral. Oui, na fé in morso. Na lontan de sela, hein. Donk, se ki vé dir ke le group i égzis dopi dé zané é dé zané. Fé 8 an. 8 an, déza. Oui. Dé ke sa la komansé, zot la fé in morso sur Kanal Austral. Na fé in morso Kanal Austral. Hein, parske se morso-la, la, apré, oui, sé mon ami Willy, mi rapèl. Nout gitaris, non, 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 mi rapèl. Aurélie lé ankor jenn, hein. Ouais, oui, oui. Je suis toujours jeune. Oui, dakor, lé bon. Non, lé, ouais, mé shové lé tinn, pétèt, non ? Entre-temps, na de lo la koulé sou lé pon, na dé shanson ke zot la kréé. Zot lé plito intèrprèt ou konpozitèr ou, Intèrprèt, konpozitèr, tout. Zot i fé tout. An fèt, la, an se moman, nou néna in morso i apèl Papa Poul, i tourn bien. Ouais. Na le klip tout sur YouTube, le moun i pé regardé. Bien sûr, sur Kanal Austral osi, hein, d'ailleurs. Ouais, sur Kanal Austral osi, voilà. Ouais, bien sûr. Hein. É se morso-la, é la, bin la, d'in kou, mi sé pa, le bann radio la romarké ke le morso té bon. Ou ke Nouvel Espoir té la. Ke té la osi. Ouais, ouais. É la, i tourn bien. Ouais. Donk, lé déza bien. Ouais, ouais. Ke, mé solman, o bout de 8 an. O bout de 8 an. É lé dir la mizik, konm di la Rényon, lé dir la mizik. Ah ouais. Pou pèrsé, trè dir. I fo atann 8 an pou ke i ariv a dékouvrir ke in group konm zot na du potansièl kan mèm. I fo atann osi lontan ke sa. Ah, bon, èske, atann, mi sa pa fé lavoka du diab, mi sa pa fé ma mauvaise langue osi, hein, mé èske i fo 8 an pou prouvé k'in group lé bon, oubien sinon sé le group lé pa bon, oubien sinon sé le group la pa su vann ali a sa juste valeur ? Non. Sé lé radio ki zoué pa le jeu. Esplik amoin. Alor, ou fé sort in CD, ou amenn in CD. I di aou, donn amoin uit CD. Mé la, CD i égzis pi, sa, in. An se moman, donk, i vo pi le kou, in. Mé la, i domann aou koi, alor ? Mé la, in, ou dépoz, ou lans morso, ou donn azot. Mé non, i pas pa. Mé mi sé pa. I fo apèl mésyé. Alor, atann, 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 mé si i pas pa, fo larzan. Ouais. Oui, li na rézon. Li na rézon. Li na rézon. Tout i revien vèr larzan. Ah ouais ? Ouais. Tout i revien vèr in sistèm ke i fo l'aproprié avèk tèl boug, tèl boug, li na le monopol. Le monopol, mi sit pa de non, mé li nora le monopol, é li fé pas tèl morso, tèl morso. É sé sa ki tié la mizik La Rényon. Sé parske li, se boug-la, li èm tèl ou tèl mizik, donk dan son radio, lé pa li èm tèl, tèl, pétèt dan son télé, kisa i koné, li fé pas ke sa. Non, lé pa ke li èm tèl, tèl mizik. Non, sé pa sa. Mé alor, ah non, sé pa ditou sa. Sé pa ditou sa. Sé ke li lé afilié avèk kèlkin konm kèlkin ki... Sé pa le non, ma di, sé pa le non. Non, mé sé pa le non. Ki pous la mizik. Ki pous la mizik. Donk, li va travay avèk se boug-la toultan. Ou pé amenn in zoli morso, in. Li mèt pa lé vot, li. Li mèt, parske li travay boug-la, tout morso boug-la, li mèt. Lé vot, non, in, li mèt, ah, lan 50, li pé èt bon, in. Mé, ou na sèrtin radio la bien konpri. Ou oi lé pti, konm Kanal, apré nou na Kanal Austral osi, i èd dé zartis. Sa lé bien. Ah, nou sé in télé, nou. Ah, sa sé in télé, non, sa lé bien. Mé apré nou na dé ti radio ki sui. Ouais. Sa lé super. Donn amoin in non. Èske mi pé sité ? Oui, parske sé konmsa, bien sir. Alor, néna, la, donk, mi di, ou na Kayanm. Ah. Ou na Kontak. RER. Ou na RER la suivan. Oui. Ouais, le rès, sa. Apré, néna dé ti, dan le sid, mi koné pa, in, mé pétèt néna dé ti, in, mé parske mi pé pa jijé osi, moin. Ah ouais. Mé pa la pou jijé, moin. Bon, ou na Fréquence Plus avèk Bernie osi, mé, in, oui, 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 Fréquence, oui, si, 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 sa osi, sa osi. Ouais, ouais. Fé in ti koukou Bernie, Bernie, nou fé in ti koukou osi, in. Non, mé apré, ouais, le bon, néna dé troi, non. Ouais. É si ou lé pa dedan, zot lé, ou lé pa afilié avèk zot, lès tonbé. Ah, dakor, alor. Oublié. Ah bon, lé konmsa, alor. Zot gard, mèm la mizik lé bon, in. Ah. Pourtan, la mizik, i pèt bien, mé on diré i plé pa zot, é i fo pa, mi sé pa, mé sé sa lé domaz, La Rényon, nou avans pa akoz de sa. Dakor. Aurélie, kèl é out resanti par rapor a tout sa, ou ki lé in ti pé ékstérièr, ou osi a lintérièr an mèm tan, ki a in èy in ti pé avizé de tout sak i spas o nivo mizikal isi, é sirtou pou se group-la ke ou afèksionn o pli profon de ou mèm. Kosa i aport aou sa ? Kosa i fé aou konm émosion sa, kan ou antann dé shoz konm Maman i di konmsa la ? Bin, déza, mi konfirm tout sa, sé vré. Épi apré, moin, mi par du prinsip ke pou moin, shanté, la mizik, sé in pasion avan tou. É déza, le bann antrènman nou fé tout lé semèn, sa lé ipèr inportan, mi pans, pou shakinn d'ant nou. Parske konm i di, sé in pasion. I pran du tan, bien sir. Ouais. É apré, nou, voilà, si i marsh, si i marsh, bien sir. Apré, nou vé atenn in objektif, bien sir. Donk, nou antrèn pou pouvoir apré alé o studio, sé sak nou la fé. É apré, ba, si i marsh, tan mié. É sa vé dir ke, ba, demoun i èm. Donk, sé in rekonésans. Apré, ou mèm si i marsh pa, ba, lé pa grav. Sé, voilà, nou fé pa sa pou èt koni, koi. Bien sûr. É apré, par kont, mé apré, bien sûr, kan nou na de la rekonésans a lékstérièr, bien sûr. Voilà, fo, voilà. Mé sé vré, sé toujour lé pti, lé toujour anba, sé toujour lé, voilà, sé toujour lé pli gro ke lé anlèr, sé toujour lé mèm. É, ba, tan ke i va pa shanj de mantalité, voilà, nou va pèrd nout kiltir, nou va pèrd nout kiltir, koi. Ouais, ouais, ouais. Parske mi lé pa sir ke nou, nou na in pouvoir la-dsi, malérèzman. Voilà. Zot la pa pouvoir pétèt, mé apar dir sak nou pans. Zot i pé revandiké kan mèm. Voilà. Oui, exactement, hein, exactement, Maman. Ou si ou revandik in ti pé tout sa, mé la, nou va parl in ti pé plis de zot mizik, hein, nou va alé in ti pé plis o profon de sak zot i fé, hein, zot mizik, on va pa dir ke zot na in mizik ke lé diféran dé zot. Zot la fé osi in mizik ki lé féstiv, in mizik ke tout le moun pé dansé avèk, in mizik ke tout le moun pé se rekonèt dedan kan mèm, hein. De l'interprétation, parske zot i fé osi dé bal, dé soiré, tout sa, parske i fo osi ke zot i sort, zot i éksprim azot a lékstérièr, é sa, zot i pé pa éksprim azot solman avèk zot bann morso, mé osi dan dé soiré, mariaz, kominion, batèm, é tout sa, sa, zot i fé sa. Ah si, sa, o kontrèr, le moun i vé fé in ti zafèr. Nou pa in gou, nou pran tro shèr, nou. Nou vien la par amour. Nou manz, nou boir, in ti pri, le moun lé pa tro rish, nou, nou lé pa rish osi, nou. Ouais, mé ou koné koman mi lé, mi sa domann aou konbien i kout. Hein ? Ah non, mé moin, kan i parl amoin de sa, mi di konbien i kout ? Larzan, touzour. Non, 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 mé atann, Aurélie, ou donn pa pri. Moin la, mi néna in batèm la kaz kanmèm. Hein ? Mi invit group Nouvel Espoir. Mé i dépan kosa ou donn amoin manzé, mi di konmsa, konbien i kout ? É si o ka le pri lé tro shèr, mi di, non, lès tonbé, ma alé oir in ot koté. Hein ? Le pri tro shèr. Konbien i kout ? Ouais, an tou ka, oir le moun, hein. Ouais, mi dira pa poukosa, parske lé pa bon. Mé oir le moun, kan li défann amoin. Ou lé pa konm marshand bichik dan bor shomin, hein. Non, non. Amoin, mi ariv an Porsche Cayenne, banna i bèz amoin 200 € talèr le kilo, alor ke si mi ariv an ti 4x4, si mi di sa, 4L, i bèz amoin 80 € le kilo. Na tro sra kontan kan ma di le pri. Parske ma di, té, ah, mé an tou ka, le pri lé abordab. Za pou tshé anou. An tou ka, le pri lé abordab. Lé zot orkès va di, za pou tshé anou, té. Mé anou, fé ke nou zoué pa la mizik pou larzan. Ouais. Fé ke nou zoué la mizik pou le plézir. Nou, mon bann mizisien, nou tout mizisien, nou yèm la mizik. Oui. Donk nou zoué la mizik pou le plézir, nou yèm zoué. Méton nou manz, nou boir la. Nou fé in ti pri. A défoi, demoun i di, ah, rienk sa, i razout in moné dsi. Ah bon ? I di, ah, bin, nou va mèt in moné parske... Konmkoi, ouais, dan shak pèrsone na du bon. Voilà. Hein, égzaktoman, hein. É la, kan sé konmsa, zot i donn le méyèr de zot mèm lor de sé soiré la. Oui. Nou fé tout, hein. Nou éséy avèk le sono, nou di le sono, zoué, ah, ou zoué pa sa, ou, lès anou trèt sa. Ah, ou pran parti la, ou. É la, nou fé le zourné, le soiré, konm se soir, hein. É bin, ziska mintnan, i pas trè bien. Dakor. Ah, Mamanou i shant in ti pé, mé Aurélie osi i shant osi mintnan. Si, si. Hein, Aurélie i shant osi, hein. Dopi avan. Dopi avan, mé konm èl la koni banna, zot, kan zot na 8 an, 9 an de sa la, hein. Mé, mi sé pa, Aurélie té in ti pé timid dan in ti koin, hein, oui, èl té timid. Ouais, machin. Mé sa i lé, out timidité la pasé in ti pé. Èl i afirm, èl. Èl i afirm, èl. Gard ali la. Ouais, si, di anou in afèr la. Ouais, ouais. Ah, i di anou, hein. Ah bon ? Eh, la lé pa bon, hein. Hein. Ah, sa, sé. Ah. Ah, é anou. Mé nou tout nou di, té, Aurélie, arèt aou, non. Bin, apré, nou ékout. Lé konmsa. Li pèrsist, lé konmsa, lé konmsa. Aurélie, ou na dé shanson de ou, pi ou intèrprèt osi kèlk par kèlk shanson pou dé soiré évantuèl. Mé mi sa pa parl de bann shanson la tout suit la. Talèr nou va revnir, hein. Mé la, di amoin, bann, kan ou intèrprèt la, hein, sé ki bann shantèr ou shantèz plito ke ou intèrprèt, ke ou yèm bien, konmsa ? Ouais, la, koi, nou shant Médérice, nou shant Smisty, nou shant Ségaël, nou shant Laura Bègue. In ti pé tout, in ti pé tout. In ti pé tout. Nou shant mèm, é pa forséman ke lokal, nou shant Rihanna, nou la déza intèrprèt Rihanna, ah ouais, ziska Rihanna osi, dakor. Ouais, mé pa parèy, hein, sirman, hein. Non. Non, non, non. Ouais, tiens, tiens, na pa le bon afèr, mé bon. Pa parèy, hein. Mésyé, sa, mi zèt amoin déor, non, non, mé bien sir, bin, ékout, déor tout suit. Quoique, c'est un concept. Mais bref, en tout cas, ou intèrprèt beaucoup de chansons de la musique réunionnaise. Oui. C'est essentiellement ça, oui. C'est essentiellement ça. Mé kan nou lé ant nou, la, antrènman, parfoi, i ariv nou fé dé variété fransèz, na inn, i shant konmsa, i fredonn dan le mikro, épi, ah, bah, alé, alon. Ah bon, voilà, dakor. Donk, non, non, nou lé kapab é nou fé, mé ésansièlman, oui, la mizik lokal. Ma la antandu talèr, ou la di amoin konmsa, ke ou shant du Médérice, ou shant du Misty, ou shant du Ségaël, ou shant de Laura Bègue é tout sa, mé ma la bien retenu tout sa, mé èske ou shant osi kèlk artis ki lé in ti pé moin koni ke banna ? Bin, nou la shanté, na kèlk tan de sa, é an plis, nou té shant Racine des Îles. Voilà. Gérard Roger, ki té avèk nou talèr, hein, osi, hein. Voilà, an fin de kont, fransman, nou na in répèrtoir, mi pans ke mi doi oublié fasilman plis de la moitié, hein. Ouais, na bonpé, na bonpé. Nou shant osi Ousa nou sava, mi shant, moin mèm, mi shant in shanson, bah, d'une, Ousa nou sava. Sé in boug i shant, mé mi shant kan mèm, mi apropri amoin la shanson, donk sé linterprétasion, mé sé an mèm tan, voilà, koi, sé... Ouais, bien sûr. Maman, dan bann shanson ke zot i fé la, in shanson ke zot i fé anou tout suit la, hein, in interprétasion oubien in kréasion karéman, sèt shanson ? Non, nou na lé bann shanson, sé kréasion la. La, tout suit, la, sa fé la promièr shanson la. Ouais, kréasion, kréasion. Kréasion, koman i apèl le morso ? Sa, sé ki, Aurélie ? Sa, sé Aurélie, sa, sé Tourment d'amour. Mi lès aou, ah ouais, Aurélie, alor, sé alé vèr li, hein. Ouais, sé koi sèt shanson-la, Aurélie ? Bah, c'est un Tourment l'amour, c'est le titre de la chanson. Ouais. Ben voilà, c'est l'histoire de l'amour dans un couple, comment il évolue, voilà, comme nou koné tout, ben, na dé vi, na dé o, na dé ba dans la vie de couple, et voilà, c'est un peu cette histoire-là, du vécu, comme, mi pans ke sé in shanson ki va parl a tout le monde. In shanson k'ou la ékri ou mèm, oubien k'ou la koékri avèk Maman ou avèk lézot, Lé parol, sé moin mèm, é apré, ben, la mélodi, sé mon bann mizisien. Sé le group ki lé la, tout banna lé la, Nouvel Espoir lé la, la. Sé le group, Willy, Anselme, Mathieu. Banna lé antrin boir de lo, bien sir. Ouais, ouais, ouais. É pi, antrin kozé, i antann. Banna lé pa la avèk ou, banna i gard mèm pi. Banna i gard mèm pa, ou lé pa la. Mé koman pa sa ? Eh, ou koné kosa nou va fé la, la, nou va di Richard konmsa la. Alon, arèt in pé. Anlèv la tab é tout, é tout lékip i vien isi mèm é nou fé sèt shanson la. Lé bon ? Alé, alor. Alé, OK, alé, parti. Dan in instan. Alé. Alé pa, nou revien in instan, hein. Bon, alé. Li tèlman bon kan li komansé, li donn toi dé zèl, li donn toi anvi anvolé. Li fé toi vibré, li fé toi révé. In voyaz, in monn ousa ou anvi rèsté. In regar, in sourir, shak zès li fé, fé atir amoin. Dan son bra, moin lé rèsté pou la vi. In regar, in sourir, shak zès li fé, fé atir amoin. Dan son bra, moin lé rèsté pou la vi. Nou pa kapav lès alé, pa kapav lès nou anporté. Amèrtim, orgèy, mi sa mèt sa de koté. Tou lé dé nou té tèlman fièr, tousa té pa parol anlèr, bézoin rélèvé, pa kapav abandoné. Nou pa kapav lès sa fané, pa kapav lès nou divizé. Jalouzi, kolèr, sa i sifi pou nou égaré. Vréman, lé pa touzour évidan, mé fo pa nou oubli linportan. Kan lamour lé la, nou kapav rézisté. Kan li kontinié, apré dé zané, la routine konmsa, i fo nou gingn lité. Tantasion égzisté pou al tout koté. Tout rézon vin bon pou dir mo ti dézéspéré. Oui, souvan mo fine douté, mo dir amoin kot nou pé alé. Mé lamour sa mèm mo sèl repèr. Oui, souvan mo fine douté, mo dir amoin kot nou pé alé. Mé lamour sa mèm mo sèl repèr. Nou pa kapav lès alé, pa kapav lès nou anporté. Amèrtim, orgèy, mi sa mèt sa de koté. Tou lé dé nou té tèlman fièr, tousa té pa parol anlèr, bézoin rélèvé, pa kapav abandoné. Nou pa kapav lès sa fané, pa kapav lès nou divizé. Jalouzi, kolèr, sa i sifi pou nou égaré. Vréman, lé pa touzour évidan, mé fo pa nou oubli linportan. Kan lamour lé la, nou kapav rézisté. Kan lamour lé la, nou kapav rézisté. Kan lamour lé la, nou kapav rézisté. Li tèlman bon. On est encore là, toujours là, comme d'habitude, hein, nous, après chaque chanson, on revient, hein, nouvel espoir est là, et nouvel espoir, ben, ça ramène aussi de nouvelles quoi ? Ben, mi koné pi, moin, nouvèl shanson, de nouvèl shanson osi. Ah bon ? Nouvel espoir, an fin de kont, nou zoué, mèm si nou zoué de variété dan dé soiré. Non, mé sa pa di sa, moin, la. Mé kosa di, nouvèl koué ? Non, non, hein, nouvel espoir, é nouvèl kalifikasion dan zot morso, nouvèl intèrprétasion, nouvèl ékritir, nouvèl prestasion, nouvèl sèn, nouvèl, non, mé kan ou ékri nouvèl, hein, moin la vi ke nouvèl, hein, sé pa avèk dé L, E, hein. Bah non. Sé rienk avèk L, E. Donk, zot, sé pa une nouvelle, sé in nouvèl. Bah oui, parske i di pa une espoir, i di un espoir. Un espoir. Alor, ben ouais, mé sa pa ékri le un avan, sa la ékri nouvel espoir. Donk, du kou, nou na du mal a konprann le fransé. Koman i ékri ? Richard, fé in plan soli. Ah, bien, bien, voilà, nouvel espoir avèk in sèl L. Ouais, parske li la pa mèt le un ou le u, na pa avan. Non, moin té mèt in Y, mé non, lès tonbé, koi. Erèzman, Julie té pa la, parske Julie lé prof de lèt. Ay, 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 ay. Sé pou sa, li doi... Noré di anou lé pa bon. Ah, li pouré èt bon. Hein ? Li pouré, o kondisionèl, li pouré èt bon. Ah, hein ? Ah. Li pouré èt bon, parske espoir, sé in espoir ou in espoir. Bref, an tou ka, dopi talèr, moin té antrinn èksplik ke sèt espoir-la, sé koi ? Sé in vizion nouvèl, proshènman, de kékshoz ki va sortir, ki va èt in ti pé méyèr, ki va èt in ti pé nouvo, nouvèl osi. Néna touzour. Kosa i lé sa ? Néna touzour le nouvèl espoir. An fèt, la, sé ke nou, du fé ke nou zoué bann soiré, mé nou èm fé osi nout bann prop morso, kréé. Kom la, néna Papa Poul i tourn, ou pé gard su YouTube, lé jan, tout le moun pé gardé, na le klip, na tout. Néna la nouvèl shanson d'Aurélie, Toi, moi, l'amour, i vien de sorti. Donk nou, nou èmré bien, toultan, avoir dé nouvoté, fé tourné, fé tourné, kontinié, kontinié, pa arété. Pa arété. Tout an sashan, nou fé touzour dé soiré osi, moin. Nou zoué pa ke nout morso. Sa osi lé inportan pou nou, parske kan ou lé mizisien, zoué rienk out morso, pou moin, ou doi zoué dot zafèr pou évolié. Pou évolié dan la mizik, ou doi zoué dot zafèr. Mé ou fé pa ke du séga, parske dan in orkès, ou fé du zouk osi, non, non, non. Nou fé in ti pé du zouk, séga, séga. Apré, in pé slow osi, parske slow, pi bon, pé demann slow osi. Slow, oui, oui. Slow, si, slow. Koukou Jean-Pierre Boyer. Ah, bin, salu, lé vré, lé vré. Koukou Jean-Pierre. Sé, ah oui, in ti koukou ki té avèk nou la semèn dèrnièr osi. É apré, moin, mi tien a dir osi in mèrsi a Sonji. Ouais. Parske nou lé... A Joanne, ouais. Nou, ouais, nou ariv laba, é li, ba, li gard, anfin, a Saint-Joseph, sa loin konmsa. Ah oui, oui, parske anou, nou èm bien laba, ou koné poukosa, mé ou, kan ou ariv laba, li lé pa la pou shanj shanson. Sa lé bien. Mé li done aou dé zidé. Soi ou pran, soi ou lès kanmèm. Nou rapèl pou lé jan ki ékout pa é ki lé in ti pé loin, ki vien prann lémision an kour, Sonji, sé in studio de mizik. Ouais, voilà, voilà. Hein, in studio ki anrozistr lé son. Ouais, i anrozistr. Hein, avèk lot. Hein. Donk, ali, kan nou ariv avèk nout morso, nout morso déza pré, nou. Ouais. Mé solman, a défoi, li done anou dé zidé. Soi ou pran, soi ou pran pa. Ouais, ouais. Mé anou, nou na tandans travay avèk li. Sé dé bon konsèy. Si néna in nafèr, li di anou. Si néna in nafèr, li di anou. Si nou lé pa dakor, nou di, ah, Sonji, sa i plé pa nou. É a défoi, é li travay avèk nou, é lé korèk, mi trouv li travay trè bien. Ouais. Donk, i plé anou. Ah. Donk, in ti big up ali osi. Dakor. Sa, mi tien a dir. Ouais, lé bon. Alor, Aurélie, aou, koman ou trouv kan zot la fine antréné tou lé dé le soir, lémision apré, bien sir, hein. Kan i ariv la kaz le soir, la, i di konmsa, konmsa, sa lé pa bon, sa lé pa bon, sa lé pa bon, sa lé pa bon. I sa i di ziska landemin matin, sa, défoi, hein. I di pa la kaz, i di dirèkteman ansanm, kan nou lé ansanm. Mé kan i ariv o studio laba, la, aou osi, ou lé du janr ke kan lé fizé, lé fizé, i modifi pa ? Ba, si, i pé arivé, par égzanp, su le morso ke nou la fé la. Nou lavé mèt, Alor, rakont anou listoir de se morso-la. Nou vé ékout anou listoir de se morso-la. Bin, nou lavé mèt a la fin, nou lavé razout in nafèr, ke nou la fé d'ayèr talèr la. La, dedan, la, ouais. Ouais. Mé o studio, kan i ékout, i ékout, i di, té, i koné pa, on diré i fo anlèv se zafèr-la. Donk, ma demann konsèy a Joanne, é la di, ouais, anlèv ali osi. É donk, finalman, ba, su le morso, su lé platform, ba, nou anlèv le morso, mé nou fé le ti morso an plis. É kan ou fé du live, konm isi, ou la fé du live, voilà, nou razout ali pou fé plézir maman, parske... Ah, di, té, i mank sa ladan. Ah, ou té pa dakor, voilà, pa dakor, ouais, pa dakor, moin té pa dakor. Té pa dakor pou anlvé, té pa dakor. Ah, moin non, ah, moin, moin té di, sa i va dan la. Hein. Sé mon avi, moin. Ouais. Tout avi aou. Oui. Voilà. Mé apré, konm moin, mé kan tout i désid, bin, moin lé le sèl pou lèv mon doi. Bin, mi bès mon doi. Ah bon, moin, banna i ri lot koté laba. É, ékout, alé, bès pa le doi, lèv pa le doi, nou sava tout de suit, hein, nou sava retrouv in dézièm shanson, in dézièm morso. Voilà, touzour kréasion. I apèl koman sa ? Kréasion. I apèl Tantasion, sa. Tantasion. Ouais. Sa i vé tout dir, sa, Tantasion. Ah oui, fé pa in kont. Sé koi sa, ma ésplik aou talèr. Voilà, ouais, ésplik amoin. Ékout le shanson apré. Nou ékout dabor, zot sa fé le morso, apré nou revien, é apré zot ésplik amoin Tantasion. Alé, dakor, ma ésplik aou. Alé. Ou lé sir, i fo pa mi ékri moins 18 desou, non ? Ah non, non, non. Sé bon, sir. Sé bon, dakor. Bon, Richard, ok, nou sava, alé, à tout de suite. O bout dé zané pasé, nou in ménaz, nou la ralé san ézité. Nou la di oui dan la méri. Apré de long réfléksion, nou la akoush de nout anfan. Bin oui, shéri, sété le frui de nout antant. Mé in moman d'inatansion, san pans azot in instan, mé la détrui tout in konfians por in stipid tantasion. Sé vré ke lé dir pou pardoné. Ou la parti shé out paran, é moin tousèl dan nout mézon. Ou fé mon vi lé ot késtion. Non, mi vé pi, mi gingn mèm pi viv san zot, shéri. Sé vré ke moin la tout gashé, la bone antant ke nou lavé. Oui, mi rogrèt, si in kou d'tèt, sé pa tout in promès. La pran aou pou in mazorèt, an fèt. Ou lé ma ti prinsès. Non, mi vé pi, mi gingn mèm pi viv san zot, shéri. Sé vré ke moin la tout gashé, la bone antant ke nou lavé. Oui, mi rogrèt, si in kou d'tèt, sé pa tout in promès. La pran aou pou in mazorèt, an fèt. Ou lé ma ti prinsès, bouzé. O bout dé zané pasé, pou in ménaz nou la ralé, san ézité. Nou la di oui dan la méri. Apré de long réfléksion, nou la akoush de nout anfan. Bin oui, shéri, sété le frui de nout antant. Mé in moman d'inatansion, san pans azot in instan, moin la détrui tout in konfians por in stipid tantasion. Sé vré ke lé dir pou pardoné. Ou la parti shé out paran, é moin tousèl dan nout mézon. Ou fé mon vi lé ot késtion. Non, mi vé pi, mi gingn mèm pi viv san zot, shéri. Sé vré ke moin la tout gashé, la bone antant ke nou lavé. Oui, mi rogrèt, si in kou d'tèt, sé pa tout in promès. La pran aou pou in mazorèt, an fèt. Ou lé ma ti prinsès. Non, mi vé pi, mi gingn mèm pi viv san zot, shéri. Sé vré ke moin la tout gashé, la bone antant ke nou lavé. Oui, mi rogrèt, si in kou d'tèt, sé kas tout in promès. La pran aou pou in mazorèt, an fèt. Ou lé ma ti prinsès. Non, mi vé pi, mi gingn mèm pi viv san zot, shéri. Sé vré ke moin la tout gashé, la bone antant ke nou lavé. Oui, mi rogrèt, si in kou d'tèt, sé kas tout in promès. La pran aou pou in mazorèt, an fèt. Ou lé ma ti prinsès. Ankor la, isi mèm, Bassin Labou, apré sèt shanson. Tantasion ! Tantasion ! Oui. Tantasion. Aurélie, tantasion. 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 Eh oui. Mé tant koué dan la... Hein, voilà, oui, sé pa tantine ou koi ke se soi, sé tantasion, la. Mé sa, avoué aou in afèr zordi. Avoué amoin, ouais, di amoin. Sé promié foi nou zoué sa. Ah non, pa vré. Si. Akoz sa ? La, sé, la, tout demoun, sé in sirpriz nou la fé. Ah ouais. Pou osi, pou Kanal Austral. Tantasion. An fin de kont, sé in morso, sé in sirpriz. Hein. É la di, nou sa zoué laba. Inédi shé nou. Inédi. Isi, la, sé Kanal Austral, ouais. Inédi Kanal Austral. La, sé le promié foi nou zoué sa, pé moin tout, moin Aurélie, lé vré. É bon. Donk, Tantasion, sé in morso ma kréé konmsa. É mi di, dan la vi, in boug la, ou pé avoir le pli zoli fanm, mé li la u in tantasion. Li la parti déor. Koz pa tro, parske gingn bèz amoin la, in instan, non, gingn pa bèz amoin, non, inkièt pa, bon, sir, hein. Mé li fé parti de la vi. Li fé parti de... Ah oui, ben sa. Li fé parti de la vi. Non, li fé parti de la shanson. La shanson, la vi osi. Li fé parti de la shanson. Atann, dan la vi, lé pa konmsa, parske sinon, gingn bèz amoin dan la vi, hein. Non, mé apré, dan le shanson, mi ésplik sa, moin. Amoin, ma la pèr. Amoin, ma la pèr. Kan i fé konmsa, ma la pèr. Oui, dan le shanson, i ésplik ke le boug la, li la parti oir déor, li. Ouais. Mé kan la blok ali, li té tro tar, le fanm la parti. Mé la, li rogrèt, li di, ben, ma avé sa, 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 ma la pèrd tout sa la. Hein. É sa, lé inportan. Ah ouais. Mé regard kosa nou na dan nout kaz avan. Parske dan la vi, on ne sait qu'une chose, c'est ce qu'on a, mais on ne saura pas ce qu'on aura. Oui, kosa ou nora. Hein. Sé sa. Oui. É poukoi marmay koméla, néna bonpé d'moun i koné pa sa ? Bin, la vi la shanzé. La vi la shanzé. Ouais. Oui, na tro avèk zot kaméra, avèk si zot téléfone, i sa rod partou. Bin, na fine dévèrgondé, i konpran pi, i konpran pi, i konpran pi. I konpran pi. Na pi de lord. Na pi de lord, na pi de lord, la vi. Ah, kan ou gard. Aurélie, ou la késté, ou la di dakor kan li la shant se morso-la ? Oui, bin. Non, mé atann, lé vré. Mé sé, hein. Non, mé lé vré, mé mi pans ke sé vré. Alor, li la ékri, li la fredone aou, é li la di aou konmsa, kosa ou an pans ? An fin de kont, li la pa demann amoin. Moin, li la pa bezoin. Moin la ékri dirèk. Li la ékri dirèk, é voilà, sé sa. É apré, li la di konmsa, mi vé ou shant avèk moin la-dsi. An plis. Oui, moin la inpoz ali. Ah. An plis. Voilà. Sé inpozé. Ah, dakor, nou viv pa dan se péi in pé ousa, é la, mi tien a dir, nou la fé égzanp konm Papa Poul, le morso Papa Poul, sa i marsh trè bien an se moman sur la radio la. Sé in morso moin la ékri, mé toultan, le Papa Poul, li di, Papa Poul, na pa mèr poul. Toultan ou antan, le boug la parti, sé le madam i okip lé zanfan, toultan. Mé la, sèt foi-si, hein, sé le fanm la parti. Ouais. É sé le boug i okip son zanfan. Sé pou sa moin la apèl sa Papa Poul. Mi di, parske toultan madam, madam. Mé fo nou pran in ti pé nout koté osi. Parske i ariv dé papa ki okip zot zanfan osi, hein. Ah, é néna bonpé. É bonpé, sé pou sa mi di, hein, pétèt fo nou pans sa. Mi pé lèv la min, s'il te plaît. Ouais, non, i fo nou pans sa, parske sa lé partou sa, i fé parti la vi. Na pa ke le madam, lé pa késtion, moin lé, i di aou, néna la parité. Lé vré. Bien sûr. Mé sa, mé i ariv ke défoi, konm Papa Poul, la pa ariv amoin solman, hein. Ouais. Parske amoin, mé madam, bizou chéri. Déza, mi fé in ti bizou. Mé, mi di, bin, pétèt déor, néna bann boug lé konmsa. Ouais, ouais. Donk, mi di, é kwake, in papa ki okip son zanfan la, li pé okip sa trè bien osi, hein. Bien sûr. Néna bonpé, néna bonpé osi. Bien sûr. In big up azot. Ouais. É kouraz, kontinié, lé gars, larg pa. Ouais, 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 exactement. Papa Poul. Exactement, Papa Poul. É kan ou la amenn se morso-la dan lékip konmsa la, hein, kosa ou lavé pansé, ah, kosa ou lavé pansé, ou ? Moin, franchement, en général, nou lé plito an akor, hein, sur les compositions, i parl anou, é donk, na mèm pa bezoin de discuter ou quoi que ce soit. Ou noré pansé ke sété in morso ki fonksionn le mié konmsa la, bien marshé, ah oui, oui, oui. I marsh bien, sa. Ah oui, d'apré ou, konmsa, dan se morso-la, la mié fonksioné, la mizik, le tèks, la fason de shanté. Bah, c'est un tout. Mi pans ke sé in tou, é pi sé vré osi vréman le tèks, le tèks ke lé for, é, bonpé de papa la rekonèt, i rekonèt, oui, oui, zot i rekonèt dan la shanson. Voilà. Rekonèt dan la shanson. Sé sa. Hein, mi pans ke sé sa, an fèt, sé kan ou rekonèt aou dan in shanson ke, an zénéral, i marsh. Donk, é pi, na du sans. Bin voilà. I vé dir, lé parol, anfin, kan lé parol lé fran. Ouais, ouais, i vé dir ke néna bonpé papa i ékout, i ékout lé mizik, i ékout lé shanson, i ékout zot shanson. I fé kan zot i ékout. Bon, mi di pa sa pou, ma pa fé le morso dan le but la, hein. Ah. Mé i fé kan zot i ékout sa, ah, défoi, i ariv azot pléré, parske pa di in om i plèr pa, sa in mantèr sa, hein. Tout le moun i pé pléré, hein. Hein. É kan li ékout lé zistoir, li di, bin, an fin de kont, sé mon istoir. Ouais, li pran sa pou li, li pran sa a kèr, li ékout sa, in kou, dé kou. É a in moman doné, li, ou ékout in morso, ou di la mizik lé bon, mé kan ou komans ékout lé parol la, na rien a voir. Parske na moun i ékout la mizik pou ékout la mizik. Ouais. Sé konm tout dé, troi mizik ki sort, badababam, badababam, na poin de parol. OK ? Mé kan ou na in morso ki sort, ou na lé parol la, si in moun i pran la pèn ékout lé parol, sé sa la mizik pou moin. Zoué la mizik, lé vré, fo néna in bone sonorité, fo néna in travay de mizisien. Mé lé parol osi i kont bonpé. Ouais, ouais. Lé parol, sé 50 %, la mizik, sé 50 %. Amoin, moin lé in, moitié, moitié. Amoin, mi di aou franshman, kan moin mi ékri in morso, moin na touzour in istoir dèrièr. Ouais, ouais. Sé, konsèrn pa moin. Mé non, mé èske sé zistoir, sé in pé otobiografique oubien sinon sé zistoir pa tiré, pa, kan mi ékri, hein ? La, par égzanp, non, pou listoir pa, bin non, mé moin na mon dé zanfan avèk moin, mé moin na touzour, mèm, sé moin, mi di aou, moin, mi èm bien ékri in morso, li néna in sans. Li rakont in istoir. A la fin, le moun i konpran kosa mi lé antrin rakonté. Ouais, ouais. Sé sa, mi èm bien. Ouais, ouais, ouais. Ou puiz in ti pé a droit, a gosh, kan ou ékout bann morso konmsa, ou pas dan le shemin, in tèl i rakont in morso, ou sava in soiré la kaz in moun ant dé, sé in tab, zot antrin diskité, i koz in ti pé. Bin, mi donn aou in égzanp, Jean-Claude. Ma fé in morso, té apèl Séga Pédal. Sa na lontan, se morso. Mi rapèl se morso-la, moin. Séga Pédal, ma fé in morso, é na in ta de moun i di amoin, té maman. La ariv aou, mi di non. Mi di non. Mé solman, mé banna i koné pa listoir. Mé té vé fé, moun i koné pa listoir, mé té vé fé in morso rigolo, mi di, in gars i sava an boit de nuit, é kan li sava an boit de nuit, li dans èk in tantine, an fin de kont, le tantine té pa in gars. Té pa in tantine, té in gars. Oui. Ouais. É kan li fé in kont, kan li toush la min, la min na di ayon. Kan li fé konmsa, li frot si lo pié, lo pié lé pa razé, larzan lé pa razé. Ou lé sir sé pa autobiographique, sa ? Ah, ben, c'est ce que li di, hein. Non, non, mé bon morso. Non, mais quand même. Pou fé ri, pou fé ri. Il faut avoir vécu pour écrire des chansons comme ça. Ben non, non. Non. Sé, fo èt in pé cinglé, on va dire. Faut avoir de l'imagination, alors. In pé cinglé, oui. Faut avoir de l'imagination, alors, pour écrire une chanson comme ça. Moin lé foufou, moin lé foufou, lé vré. Ah bon, ah bon, d'accord, alors, ok. La, nou va ékouté, pou finir cette émission, une dernière chanson, une troisième chanson. Tentation. Tentation. Hein, Tentation. Ou lé sir ? Dezièm, sé Tentation. Non, troizièm, la. Troizièm, la. Troizièm, la. Non, mé ali, kan li èm, li kont pa. Kan li èm, li kont pli. Ben oui. Hein ? É li gard mèm osi la point d'irion dan la min. Li noré préféré fé. La, j'ai trop. Non, mé la, la point d'irion dan la min, la. Ouais, ouais, la point d'irion dan la min. Non, la point d'irion. Non, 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 la point, la point, la. Rien. Troisième morceau, la, avan nou fini, la. Mais cette fois-ci, c'est pas une composition, là, c'est une interprétation. Ah oui, oui, oui. Ouais, avec qui ? Mi rapèl pi. De qui ? Ah, ou rapèl pi osi. Pétèt momon i répon. Pétèt néna inn laba i koné, banna. Sé nou ki koné. Ah ouais ? Sé Zot sa, sé le group. Koman ? Zot sa, Zot sa. Zot sa, hein ? Voilà. Zot sa. La chanson i apèl Nou ki koné. Nou ki koné. Oui, oui. Voilà, hein, nou va fini la-dsi, dakor ? Ouais, dakor, dakor. Mé bon, alor, an tou ka, avan nou fini, fo vréman nou dir in ti mèrsi a tout bann marmay té èk zot zordi la, hein ? Ouais. Hein ? Merci à eux aussi, merci Kanal Austral. Merci à nous. Merci Kanal Austral. Franchement, à chaque fois, nous les reçus comme des rois presque, hein, envie de dire, hein, ou des reines, merci. Comme vous. Mé avan, sé pèrsone ke la zoué èk zot, ou basis, ou batèr, hein, ou té o piano, klavié, ou té o shan, mé lavé osi la gitar é tousa. Vien, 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 vien in instan. Willy. Allez. Willy, Anselme. Voilà, vien, Willy, Mathieu, kisa, tousa, non, ankor banna laba, lot koté. Vien in instan, vitman, nou fini la, nou fini lémision avèk zot la. Arèt kozé. Nou fini lémision avèk zot. Vien, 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 ouais, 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 hein. Tiens, zis in ti zafèr. Oui. Mèrsi Gérard osi. Gérard Ranger. Oui, nou la akonpagn ali. Ki la fé in bèf avèk nou talèr. Li té la, li di anou akonpagn ali. Nou akonpagn ali, li di, ben, lé bon, nou akonpagn ali. Ben voilà, voilà. Alor, ou sété ki ? Ah, moin sé Willy, le guitariste de Nouvel Espoir. Le guitariste, nou lavé osi apré Anselme, le batèr. Épi apré nou lavé osi le bassiste a koté. Hein, le bassiste. Akoz out gitar na in paké fil de tout lé koulèr, ou ? Ben, sa, ma mèt sa koman, ah, parske li lé in pé, li voi pa klèr, donk fo alé dé koulèr, hein. Ah ouais. Sa, sé, hein, dakor, hein. In ti stil, sa. In batèr avèk. Non, non, in bassiste avèk. In bassiste avèk. An tou ka, mèrsi zot tout, hein. Mèrsi a vous, mèrsi. Mèrsi zot tout. Mèrsi le group Nouvel Espoir. Mi sipoz ke dan se group-la, zot lé pa sèlman a sink, mé ankor dot pèrsone, hein. Alor, di amoin in ti kou, kisa té pa la ? Néna Kevin. Oui. Kevin, oui. Kevin, nou tien a dir mèrsi. Apré, Dorian, nou di ali osi mèrsi. Oui. Apré, nou di tout la fami. Michel, Michel. Michel, Michel osi, gramoun Michel. Oui. Michel Gros-Pat. Michel Gros-Pat, ouais, la fami Michel Gros-Pat. Oté, mé sa, sé Gaby Laï-Kun la shant morso-la. Oui, koné, mé té ti Michel Gros-Pat. Mé sé ti gramoun, sa, ti gramoun, ah bon, dakor, dakor, dakor. Épi apré, nou di mèrsi a tout la fami Marc, tout la fami Zagachi, sé bann Séverine, soi la, parske sé la kaz, le bann madam, le bann madam. Madam, tout le bann madam, parske an tan ke madam, fo zot na kouraz, é kan nou, nou sava la. Ah, défoi, nou rant tar, nou, kan nou sort antann la mizik, nou rant trè tar, parske nou èm bien antré, nou èm la mizik. Ben, donk nou rant tar, téléfone i sonn pa shak instan. Non. Ah, ditou, ben nou, non, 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 non. Shéri, ousa ou lé, kosa ou fé ? Non. Non. Banna i koné. Banna i koné, sé nout espoir, hein. Sé pou sa nou, sé nout pasion, donk, nou na poin tro d'espoir a doné non pli. Sé pou sa morso-la nou di, nou ki koné. Nou té koné. Nou ki koné morso i ariv. Voilà, voilà. Ki koné, ouais. Lé bon, ok. An tou ka, mèrsi bien. Nou sava tout de suite, hein, nou lès azot sur sèn. É nou fini sèt émision-la sur sèt shanson-la. Lé bon ? É bon, mèrsi bien, Kanal Austral, pou lakèy. Apré, nou ki koné, mé zot i koné shomin osi, koman i fo vnir la proshèn foi isi, hein. Oui, oui, oui. Ok ? La, mintnan, nou koné le shomin. In shofèr, la. Pa kèl shofèr. Mèrsi bien, mèrsi bien. Nou va remèrsié Richard ki té pasian avèk nou zordi parske lémision lété in ti pé trè lon, hein, é nou la kozé, nou la kozé, nou la kozé, nou la kozé. Épi Richard la anrozistré tout sé shanson-la, la miksé tout sé shanson-la pou ke zot néna in bon son a la télé. Épi apré, mèm si zot i vé alé sur YouTube, mèt zot kas pou ékouté la bas, la gitar, la batri é tousa bien, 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 mèm avèk in trè bon son bien miksé. Ben, sé Richard ki lé dan sa ti kabann laba, la réji, é ki fé tousa shak semèn shé nou. É dan le noir. Mèrsi bien, mèrsi bien. Nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. Mèrsi, Nouvel Espoir. Mèrsi, Kanal Austral. Mèrsi. Alé, big up. Big up, Kanal Austral. Big up. Mèrsi. Allez, à la semaine prochaine sur Kanal Austral dans de nouvelles émissions. On nous retrouve la semaine prochaine. À bientôt. Konbien d'tan nou fine tonbé lévé, dan dé o, dan dé ba, nou pa ti imaziné in zour pou abandoné. Konbien d'tan nou fine tonbé lévé, sa zis nou ki koné, koman ti fé pou amenn sa la vi la. Konbien d'tan nou fine tonbé lévé, dan dé o, dan dé ba, nou pa ti imaziné in zour pou abandoné. Konbien d'tan nou fine tonbé lévé, sa zis nou ki koné, koman nou ti fé pou amenn sa la vi la. Pa ti na pèrsone pou vin dir nou ki bizin fé. Pèrsone pa koné ki sakrifis ti bizin fé. Pa ti na pèrsone pou vin dir nou ki bizin fé. Pèrsone pa koné ki sakrifis ti bizin fé. Pèrsone pa koné kan ti afront la mizèr noir. Pa ti trouv pèrsone pou vin donn nou in pé léspoir. Pa ti na pèrsone pou vin dir nou ki bizin fé. Pèrsone pa koné ki sakrifis ti bizin fé. Pèrsone pa koné kan ti afront la mizèr noir. Pa ti trouv pèrsone pou vin donn nou in pé léspoir. Alé. Pa pansé nou fine privilézié oubien favorizé, nou fine fé viv nout sans avèk bonpé pasians. Pa bizin pèrsone tromatizé pou le kèr désiré. Sa nou bonèr, nou la shans, nou léritaz. Pa pansé nou fine privilézié oubien favorizé, nou fine fé viv nout sans avèk bonpé pasians. Pa bizin pèrsone tromatizé pou le kèr désiré. Sa nou bonèr, nou la shans, nout léritaz. Pa ti na pèrsone pou vin dir nou ki bizin fé. Pèrsone pa koné ki sakrifis ti bizin fé. Pèrsone pa koné kan ti afront la mizèr noir. Pa ti trouv pèrsone pou vin donn nou in pé léspoir. Pa ti na pèrsone pou vin dir nou ki bizin fé. Pèrsone pa koné ki sakrifis ti bizin fé. Pèrsone pa koné kan ti afront la mizèr noir. Pa ti trouv pèrsone pou vin donn nou in pé léspoir. Pa ti na pèrsone, non, pa ti na pèrsone. Pa ti na pèrsone, non, pa ti na pèrsone. Pa ti na pèrsone, non, pa ti na